göstereyim. Biz kendimiz yapalım. Kapatmayı gösteriyorum. Basıyoruz. Buna 3 saniye basılı tutuyoruz. Kapandı. Şimdi Açarken açayım. Hızlı açılışı gösteriyorum size. evet bir kere daha geçelim. Ben gene gördüm. Sonra En kaldığı son yerden kaldı devam yerden. edeceğim. Bak, standby'da bile devam ediyor. Bu hızlı açılış. Çok hızlı geldi. Yani ben ayarlarım dediniz buradan çocuk geldi, yetişkin geldi ama çok hızlı açmanız lazım. O şekilde açıp direkt buradan parametreleri değiştirdim. Hah, süper oldu. Çok teşekkür ederim. Kabul etseymiş. Düşünüyorum. Şimdi en azından şey yapsın da siz söyleyin. Onu kaça getirdik? Parametre ayarlarını biliyor musun? Şimdi Evet o işte o ayarları onu biraz sormak önce yani. hocamla konuştuk. Ayarları Hekim karar verir. Bunun ayarını da o zaman Biz- makinede yani. Hasta gibi Söyleyemem. gelmez. Çünkü buraya gelecek hastayla ilgili bir şey yapamayız biz yani. Siz şimdi bir ayarlasanız önce. Şimdi ben balondan bir çalıştırayım bir. Alarm vermeyecek gibi. Çünkü yanlış bir şey de uygulama yapılıyor. Parametre, karar, parametrelerin seçimi ve de ayar merci öncelikle hekimler. Pil hatası diyor. Tek şarja takılıyor. Şarjda da boş ver. Şimdi neden hata veriyor? Hemen alarm limitlerimize giriyorum. Bakın ben 300 ayarladım. 300 ayarlamanın 380 Kaçtı bizim tidal bölümümüzün alt limiti? 380 demiştiniz galiba. 420 burada. Burada 214. Şimdi neden olmuyormuş bakalım. Ölçtüğümüz yerler bakın. Burası ölçtüğümüz yerler. Şu anda 1 litrelik balon olduğu için cihaz basamıyor. Ne yapacağız? Ben hemen şunu. Azaltacaksınız. Mecbur azaltacağım çünkü balona göre. Yani burada hekimimiz karar verecek. Ben bir şey söyleyemem. Onu baştan anlaşalım. Balonla da bu normalde test edilmez de burada en azından bastığını görelim diye. Niye susmadı? Balon küçük geliyor. Hala mı küçük geliyor? Düşürdü ama. Evet, onun şeyi fazla. Yetişkinden Biraz daha çocuğa alsanız Düşük meyve nedir? Basamıyor. Şey, volüm, minute volüm. Eldiven yapalım. Eldiven geçen yaptık olmadı. Bantlamak gerekiyordu. Eldiven olmaz. Olmadı. Kaçak o. Toparlar. Öbür bayan arkadaş anlattık da taktık olmadı. Kaçak yaptık. Eldivenle. Ya bu balonlar bile Evet. demiyor. O yüzden en azından balonla cihazın basmasını ekranda gösteriyoruz sizlere. Normalde testlaklar var onlar. Toparlar şimdi. Şey de toparlar. Birden de saatte şey yapmaz böyle cihaz. 200 ayarladım bastım hastaya pat hemen 200 yapmaz. 170, 185, 200, 205, 195 gibi gezer. Cihazımızın basması bu şekilde. Sessiz. Türbin sistemde şu anda 121 oksijenle basıyor. Bunu şu şekilde Az önceki menüye nereden girmiştiniz? Demin ki tıkladığınız çarpı. nasıl? Şey mi? Demin menü Kontroller yaptı. değil mi? Kontroller. Onu nereden Şurada girdiniz? yazıyor bakın, Kontroller. kontroller. Tamam. Dokundum çıktı. Sistem diyor yanında da bir de çarpı deyince. Sistemde sizle ilgili pek ayar yok. Ha tamam. Okey. Hani İngilizce yapmak İzleme isterseniz. diyor. İzlemede ekranda göremediğiniz diğer parametreleri görüyorsunuz. Tamam. Ha. Doktor sorarsa onların hepsi. Evet. Tamam. Okey. Olaylar ne? Alarmları görürsünüz. Buradan tarih değiştirirseniz geçmişte yaşanmış alarmları görebilirsiniz. Ha USB'yi tamam. de Geçmişi aktarabilirsiniz. tamam okey. Burada da alarm limitleri. Şunu ben düşüreyim. %100 oksijen yaptım. Tamamen tribün sistemini durdurdu. Sizin merkezinizden bastı.
Şöyle 70'lerde 69'larda seçerseniz de kademeli olarak oksijeni arttıracak. Şurada kısa yollar var. Yetişkin pediatrik. Şurada da kısa yolumuz var, mod seçimi. Modu değiştirdiğiniz zaman hemen Modlarla ilgili bilgi doktorlar mı biliyor? Ne o? tabii, Mesela. mesela Tamam. Şimdi biz bunu merkez sistemden kullansak sürekli olur mu? olur. Çünkü benim anestezi cihazımda da bu tüpler ayrı bir tüp yani değil mi? Özel bir tüp. Yani normal Sizin tüp anestezi değil. cihazınızın üzerindeki tüp aslında şöyle, yedek tüp. Yedek tüp. Ha, ben Onlar onları merkezi sistemdeki gazımız biterse onlar devreye girsin diye. biliyorum. Ama burada- bu da öyle. Buradaki tüpün bulunma sistemi aslında farklı. Neden farklı? Bu şimdi transport olduğu için. Diyelim ki hastamızı biz sevk edeceğiz ama %40 oksijenle sevk etmemiz lazım. Onun için bu tüp burada. Anladım da benim Ondan. demek istediğim şu. Bu tüpler normal olmadığı için bunları bizim teminimiz zor oluyor. Benim anestezi cihazıma tüpü temin edemedim yıllardır. Bulamadılar falan.